Bugün bana sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Birinci yorumaya başlıyoruz. Yaşım, boyum, kilom, sınıfım, yapmak istediğim şeyler ve Roblox'a ne zaman başladığını sormuş arkadaşımız. Arkadaşlar yaşımı söylemiyorum. Boyum 1.58, kilom 35. Dolayısıyla sınıfımı da söylemiyorum. Yapmak istediğim şeyler ne konuda olduğunu anlamadığım için maalesef cevap veremeyeceğim. Roblox'a 2018 yılında başladım bir de. İkinci soruya geçelim. FaceTime veya sesli videolar gelir mi? YouTube'a başlama sebebin, hedefin ne, kaç yaşındasın diye sormuş arkadaşımız. FaceTime'dan emin değilim ama sesli video net gelecek. YouTube'a başlama sebebim, küçüklüğümden beri video çekmek istiyorum. Hedefim hangi konuda, kaç yaşında olduğunu maalesef söyleyemiyorum. Sesli videolar demişken eğer bu videoya bir hafta içinde 500 like gelirse bu videoyu kendi sesimle paylaşacağım ama imkansız. Üçüncü yoruma geçelim. Play Store'dan veya bedava Robux yöntemlerinin devam gelecek mi veya bedava eşya demiş arkadaşımız. Öncelikle gelecek ama şöyle, bedava Robux yöntemleri birazcık sınırlı, o yüzden araştıracağım ve çoğu arkadaşımız da ek olarak Azerbaycan'da oturduğu için oradan da var mı diye bir sürü soru almıştım. Onun için de araştıracağım, bilginiz olsun. Kalpleri için teşekkür ederim. Dördüncü yoruma geçelim. Yüzünü veya sesini kullandığım videolar gelecek mi? Gelecekse ne zaman diye sormuş arkadaşımız. Gelecek ama ben de ne zaman tam olarak gelecek bilmiyorum. Beşinci yorum üzerinden cevaplıyorum. Arkadaki oyunun adı ne? Jelly Fruit Tower. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda konuşuruz. Bye bye.